ako nagbablog guys. Dalawa dito. Dalawa dito din. Ayan o. Dalawa din dito guys. Dalawa din guys. Vlog. Ayan. So guys, at doon. Yan. Ito. Pasto din. Ayan. Ito. Malaki na. Yan din malaki. Tapos yan. Bago dito. Piga. Ayan o guys. Ayan o. Piga. Ayan, malaki na. Ito may iklog dito. Yan din 5 iklog. Tapos may iklog 2. Ito din. Ito din. Ayan. Ang malaki na. Oh.